Gerbangnya besi. Gua kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau ke mana. Kalau lewat kudu permisi. Bang, sebelumnya mohon maaf Bang. Kalau memang lewat kampung abang ini belum sempat permisi Bang. Tapi sebelum masuk ucapin Bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa nih Bang? Ente datang sama rombongan segini banyak kemari. Emangnya ente nggak tahu Bang? Di Condet lagi ada pesta rakyat Bang. Festival Condet yang ketiga, yang dihadiri oleh pejabat-pejabat pemerintahan dan warga-warga di sekitarnya Bang. Emang ente nggak tahu Bang? Abang, sebelumnya ayo mohon maaf Bang. Kalau memang sekiranya kedatangan ayo bawa rombongan segini banyak ke kampung abang ini kiranya mengganggu abang punya acara Bang. Ya, ganggu mah kagak Bang. Tapi asal abang tahu Bang, ayo bawa rombongan ke kampung abang ini tujuannya baik Bang. Mau ngapain Bang? Yang pertama Bang, ayo masih silaturahmi Bang sama warga Condet khususnya dan sama warga Jakarta pada umumnya Bang. Kayak gitu Bang. Iya Bang. Tapi ada penting nih Bang. Apaan Bang? Bang, pisang raja matang tengari. Belinya aku keborongan Bang. Ayo sengaja datang kemari mengantar nih Bang para rombongan. Oh, lu mau nganter para rombongan? Iya Bang. Rombongan lu siapa aja tuh Bang? Iya, Bang. Abang asal Bang tahu dari pejabat-pejabat pemerintah DKI Jakarta Bang. Dan warga Jakarta, warga Condet sekalian Bang. Oh gitu. Iya Bang. Bang, paya mateng belinya borongan Bang, batang kelapa kok banyak seratnya Bang. Kalau emang lo pengen bergabung di aneh punya acara, lah kudu ada syaratnya Bang. Oh, pakai syarat Bang. Ada Bang syaratnya Bang. Bang, ayo kemari udah terlanjur basah Bang. Sampai sini abang bikin susah. Jangan sampai rombongan ayo merasa resah. Sekarang abang sebutin semua syarat-syaratnya. Jangan sampai ada yang kesisa Bang. Oh. Bang, rumah gedong atapnya bilik Bang, lu cabutin tuh semua paku-pakunya Bang. Mendingan Bang rombongan lu bawa balik Bang, sebelum lu dobrak palang pintunya Bang. Dobrak palang pintu Bang. Kasih tahu Bang, kita punya palang pintu Bang. Bang, rumah gedongan atapnya bilik. Alang-alang nunggu di sawah Bang. Daripada rombongan ayo bawa balik, mendingan pulang tanpa nyawa Bang. Wah, gitu baru. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu Bang. Lu pasang kuping biar terang, lalu kalahin dulu jawara gue satu persatu Bang. Abang punya jawara Bang? Lah punya. Nggak ada yang ganteng aja Bang. Wah, mana coba gue pengen lihat Bang, jawara. lihat bintang berawan-awan, ayo hitung 1001 Bang. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayo jatuhin satu persatu Bang. Bang. Mana coba Bang? Gue pengen lihat jawara lo. Jagoannya kayak Nih Bang, gimana? kalau dicoret udah nggak salah lagi tadi Bang. Oh, mana coba gue pengen Coba lihat. Abang mulai mainannya Bang. Abang Ya. buka dikit Bang. Bagaimana Bang? Kita tunjukin Bang. Oh, yang ditunjukin apaan nih Bang? Kita punya gaya Bang. Oh gitu Bang. Baik Bang, kalau begitu Bang. Bang, tukang minta-minta bawa kaleng salah jalan ke sumur-sumur. Gua minta abang-abang jangan pada meleng. Kalau mau meleng langsung buru-buru. Oh gitu. Coba mana gua pengen lihat Bang. Lihatin ya Bang ya. Ya. Jalan, jalan, jalan Bang. Coba gua pengen lihat bolehan lo. Mundur dikit, mundur dikit. Hup. Jet, jep, gas, ja, hat, hup, gas, jet, hup, ja, hup, ja, hup, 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 hup. Begitu aja. Oh. Jawara. Gimana Abang punya yang begini Bang. Ya ilah Bang, yang kayak gitu gue juga punya. Bang, Pondok Gede dulunya angker Bang, sekarang udah jadi tempat pemancingan. Gue lihat nih jawara lo emang angker, tapi gue lihat mukanya kayak orang cacingan semua Bang. Astagfirullahaladzim. Coba lu kasih lihat mainan lo. Hai Bang, nih lihat Bang. Saya buka jurus-jurus gerak jari Bang. Oke, coba. Gue pengen tinggal punya mainan. Ya. Jet. Iya. Oh, kayak gitu doang Bang. Suaranya sih boleh Bang. Suaranya sih boleh. Coba dah Bang. Nih Bang, jawara gue kira-kira ada yang bisa lawan gua, Bang. Lah ini coba lu berani kagak? Lah gua kagak. Ya udah coba lu lawan dah. Hah? Lu keluar lu punya mainan. Jangan sampai kalah, Bang. Jangan dikasih lewat bang, habisin bang. Gigit, Bang, gigit. Emang. Temen ente. Gimana ya? Iya. Oh, Bang. Mana jauh lu, Bang? Segitu doangan, Bang. Gimana, Bang? Benar seperti biasanya. Udah. Oh, seperti biasa tadi. Oh. Gimana, Bang? Boleh masuk? Ya belum, Bang. Bang, peci gua warnanya hitam, Bang, nggak muat gua paksain. Sebenarnya gua benci sama orang berantem, Bang. Tapi apa boleh buat kalau yang nantangin? Masih ada orang. Bang, kalau peci abang warnanya hitam, mendingan abang pajang di pohon ini. Kalau abang benci sama orang berantem, jangan pulang kalau begini, Bang. Oh, elah. Bang, masih ada nih, Bang. Ada warna gua, Bang. Deh, dari.